Idan, mklli s awn nniɣ, cukk ad didneɣ nssen tugt n tɣawsiwin f wasa'il nnaql ɣid zɣ lɛaṣima n Fransa Bariz, ɣ iggi n tbadut n gmatun Ɛebdullah Agdud. Mklli tmnadm ɣid ɣ lmaḥeṭṭa n Trocadéro, xtad lmaḥeṭṭa n Trocadéro tga lmaḥeṭṭa ɣ tmiggirn nniɣ lmusafirin. Nniɣ lmusafirin ad lli d uckanin afad ad ẓrn kigan zɣ tmazirt n Fransa, mddn ɣid ur ngan takmamt ay gan aṣṣaḥt. Mklli tmnadm, ḥtta willi nganin takmamt yat nnisba drusn, drusn, yan 5% nɣ d is takk ur tga. Slahwan akk tɣmrt ad lli gan ti n tmallayt, ɣ ntmnad ɣid ismun jamiɛ ljinsiyat. Ɣid ay gan, ɣid ay kfan yat tyafut iẓiln i tmallayt ɣ lɛaṣima lfransiya Bariz. Iɣ ad ttiniɣ Jamaɛ Lfna, wanna tid ur ikkin ɣ Mṛakec, han ur d ikki Mṛakec, wanna d ur ikkin Jamaɛ Lfna ɣ ssiyaḥa lxarijiya, han ur d ikki Lmeɣrib, ɣikan Fransa, aytma d istma. Wanna ur ikkin nniɣ tiɣmrt ad, han ur n ikki Fransa. Tiɣmrt ad tussan zɣ umaḍlan kullut, illa gis yan ɣammas ka ttinin labraj, bahra mqqurnin ɛlanin zɣ umaḍlan, hati la Tour Eiffel, yaɛni la Tour Eiffel, ma s turisten d wannan ikkan Fransa han, wala bdda obligatoire, ḍaruri afad ad nikk lbrj ad bahra mqqurn lli dar yan umzruy d usnɣid zɣ tmazirt n Fransa. Ljaw ifulki bahra bahra, mayan yujjan mddn afad ad nzzhn ɣammas ka ttinin usarag ad n tmallayt, slahwan akk, nẓra ḥtta les Africains frrcn ɣid tiɣawsiwin nsn lli zzan ar ssaɣn ɣikan, d ammas ka ttinin is aɣ issrwas zud Jamaɛ Lfna, ḥtta nniɣ rrwayes d leḥlaqi isbbuɣ llan ɣammas ka ttinin anɣid, idan Trocadéro. Mklli s awn inna gmatun Ɛebdullah Agdud, leḥlaqi is nzzhnt ɣid, kra igat anaw leḥlaqi. Ɣid ɣammas ka ttinin n Trocadéro, tiɣmrt ad lli gan tin tmallayt. Burj Eiffel ma turisten. Idan ad nẓr lemsiyyeḥ ad ɣid. Lemsiyyeḥ ad ntta d illi-s, ntta d illi-s, ntta d illi-s ad skn ɣid lfraj. Yes. Now I will do a little handstand act for you. Il se croit chez Carrefour ou quoi ? Je sais pas ce que je veux dire. Il se croit chez Carrefour, là. Now it's a handstand act, okay? Injlizi, idan nufa-d ɣid mennaw lgurat n leḥlaqi. Slahwan akk lemsiyyeḥat bzzaf ay llan ɣid. Mais ne vous inquiétez pas, je vais mettre une musique professionnelle pour changer mon costume. On y va. Tout ce qui va se passer maintenant, c'est professionnel. C'est parti. Ha wayaḍ yaḍni. Tbark Allah, leḥlaqi nzzhnt ɣid ɣ tama la Tour Eiffel. Leḥlaqi nzzhnt ɣid, awttas n gmatun Ɛebdullah Agdud ad awn iẓẓaẓ kigan ur himik. Qddam Jamaɛ Lfna n Bariz. Rubbama wad kra ujazayri neɣ d mɣribi. Mɣribi, 100% mɣribi. Awal-ns iga mɣribi. Idan, ma igan awttas n gma-tun Ɛebdellah Agdud, riɣ ad didi tcukkum, afad ad teẓrem lwasail n nnaql ɣid ɣ ammas n lɛaṣima lfransiya Bariz. Ad awen-t-id-neẓẓar s lahwant akk ḍḍuruf n kuruna yad, issul tella tukmamt, issul illa PCR, yaɛni issul tella ttabaɛud. Cukku-yat did-neɣ, rad teẓrem, ɣikelli ad teẓrem imikk ad, rad teẓrem uggar ɣ ammas n ṭṭubis, tran, tramway, ɣikan d ammas n lmitru. Dima d gma-tun Ɛebdellah Agdud. Idan aytma d istma, cukku-yat did-neɣ, ɣikelli s awen-nniɣ, afad ad nissan kigan ɣ uzmz ad n kuruna, d ammas n wasail n nnaql, ṭṭubis, tran, tramway, is tella lwiqaya, is illa nniɣ sul ɣid lli mu ttinin jawaz ttlqiḥ, is illa PCR, d is ur illa walu, rad tissanm uggar, ma ca Allah, ma ca Allah. Ɣikelli s awen-nniɣ aytma d istma, nra awttas ad awen-neẓẓar lwasail n nnaql ɣid zɣ Fransa, d ammas n uzmz n kuruna, kuruna yad, mamnk ad tga lḥala ɣid ɣ ammas n Fransa, is a ṭṭalabn PCR, is a ṭṭalabn jawaz ttlqiḥ, ṭṭubisat, lmitruwat, ttranat, ttabaɛat did-neɣ, tcukkum did-neɣ, dima d gma-tun Ɛebdellah Agdud. Azul nnun, azul nnunt, azul i kullu imannayen n uɣiggi n tbadut n Ɛebdellah Agdud ɣ ammas n umarray ad Urupa, s lahwant akk d ammas n uzmz n kuruna. Ɣ didi tcukkam ɣ tugt, s lahwant akk ammas n umuddu ngr amzagz n taylalin n iɣrm n Ugadir, ɣikan d umzagz n taylalin n iɣrm n laḍruf lɛaṣima lfransiya Bariz, niɣ Orly. Ḍḍuruf umuddu d kuruna d mamnk a iga. Ɣilad aytma d istma, riɣ ad didi tcukkum ɣ ammas n lwasail n nnaql, d ammas n laswaq, d is a ṭṭalabn test, is a ṭṭalabn jawaz ttlqiḥ, ɣikan d ammas n takmamt, d mamnk a iga mayad. Cukku-yat did-neɣ ɣ ammas n tiggi n tbadut n gma-tun Ɛebdellah Agdud. Tanmmirt. Idan, rad awen-d-neẓẓaẓ, in ca Allah, kigan ɣ ammas n wasail n nnaql, liṭubis, ɣikan d ammas n lmitru, ɣikan d ammas n laswaq. Ilat did-neɣ, tcukkum did-neɣ. Idan, lliɣ ḍebbiɣ ttikit-inu, iga lḥal zik ṣṣbaḥ, lḥedd bikri, ɣ ammas n zik ṣṣbaḥ ad lḥedd, s lahwant akk ar ittili usunfu, bnadm idrus. Idan ra nkcm s dar ttran ɣila. Ɣikelli ntmnad, yaɛni, xtad ma is ttinin takmamt, han ṣṣaraḥa tgal ur illa ma s tt-inn igan akk batatan ɣ ammas n tidan, bismillah, ad namẓ tikit-nneɣ, ɣid irẓem-aɣ. Ɣikelli tmnadm, yaɛni, mddn, han ur illa ma nn igan takmamt ɣid, ɣikan d ammas n, rad tkcmt s la gare, han ur illa ma d ak ittinin tɣli ula tggwiz ula tlḥm, aytma d istma. Idan nkkni ra nkk ɣi, ɣid a iga cɣul llan gis les trains yaḍni, nkk riɣ Saint-Lazare, ra nkk ɣid, in ca Allah, bijh Allah, ɣikelli s awen-nniɣ. Idan ha ttran mi iqqn, wad yad la ra yawi, mac lil'asaf ccadid iqqn, ifta. Ad nqql s wayaḍ yaḍni, in ca Allah, bijh Allah. Ad nẓr mnck a nn illa. Illan 7:59 dqiqa, prochain train. Ya, Saint-Lazare, in ca Allah. Yallah, cukku-yat did-neɣ, in ca Allah. Bijh Allah. Tmnad ɣid ɣ ammas n Lmitru-yad. Ɣassad iga ass n lḥedd 22, ɣammas 30 n wayyur n 5. Iga wekkas nɣ ad awen-d nẓer. Bien militaire. Lwasail nnaql lli ittunadn. Lli s awen-nniɣ, wekkas nɣ iga afad ad awen-d-nẓer lwasail nnaql, awen-d-nẓer ṭubis, ɛafwan, train, ṭṭiyara, train, lmitru, tramway, ad awen-nẓer ṭubis, ncallah, ukan akli s awen. Imsefliden, timseflidin, ɣ timallayin, timallayin ɛezzanin, lli ittemnadn, ncallah, ha train lli rad aɣ-yawi, ikcem-d akli s awen-nniɣ laɣlabiya n midden, han ur ngin kra, kra nẓra agns n train, nẓra ssuq, nẓra awen-d kigan, ncallah, ɣammas 30 n tkmam, qad nxtan jawaz ttleqiḥ ula PCR ula ma yan, ur illi ɣ wasail nnaql ɣid kakul. Idan, bismillah, ccukr. Il est sans arrêt de Argenteuil. Idan, bismillah. Akli s awen-nniɣ mas-d ass-a iga lḥal ass n lḥedd. Lwasail nnaql ar ttxunt igan ṣṣeḥ. Ɣemkelli s awen-nniɣ mas-d medden han ur illa manni gan takmamt igan ṣṣeḥ, taqbat hatan. Train ixwa. Igan ṣṣeḥ, train is ixwa. Rad awen-d-nẓẓaẓ ya imik lmitru ḥtta ntta mamnk a iga. S awen-nniɣ, train ixwa, igan ṣṣeḥ. Train ixwa. Ixwa train. Wasail nnaql ɣikad ad gant tmadit. Ɣikad tmnad ɣid ɣammas la gare, ara tmnad ɣid, tiriwin tbayn, yat lmeḥkama kullu meqqurn zɣ tmazirt n Fransa, lli illan ɣ la droite n Clichy, tiriwin tbayn. Nqerreb-as nit, ncallah. Tizri train ad. Ncallah, hati rad awen tbayn uggar. Hati xtad igan akbar meḥkama ɣid ɣammas lɛaṣima n Fransa, Paris, ula Fransa kullut. Ɣid ɣammas 30 n Clichy. D ɣid gis bzzaf ljaliya lmeɣribiya s gigan. Ɣid la ḍruf ad aɣ llan lkiran. Nit hati rad awen sul nẓẓaẓ uggar iɣ tt-inna bab igenwan, ncallah, ncallah. Yan Paris Saint-Lazare. Nttan Saint-Lazare. Akli s awen-nniɣ, laɣlabiya n midden han ur ngin takmamt. Ɣikan d ammas 30, nniɣ PCR ula jawaz ttleqiḥ. Ur illi ma rad ak-inna ɣid cḥal ssaɛa, inna ur igin ɣ umuddu lliɣ nffuɣ ammas 30 lmaṭar n Ugadir, imma ḥtta lmaṭar nniɣ n Bariz, lliɣ dgis nggis, han ur illi ma d aɣ innan walu. Idan ar nffal train ɛla barakatillah, afad ad awen-d nẓẓaẓ, ncallah, lmitru bi jhd Llah, iɣ t-inna Ṛebbi s jhd-ns. Niri ad awen-d nẓẓaẓ lmitru nnmra 13, ncallah, ɣ nffal la gare ad, akli s awen-nniɣ han ur illi manni igan takmamt ɣammas 30 n ɣid, niri ɣilad ad nekcem mubacaratan ɣid tlla gis ṭṭubis d lmitru d train, nekkni rad awen-d nẓẓaẓ, illa awen-d nẓẓaẓ train, rad awen-d nẓẓaẓ, ncallah taɛala wa barakatuh, lmitru, bi jhd Llah. Rad awen-d nẓẓaẓ iɣ t-inna Ṛebbi s jhd-ns, lmaḥeṭṭa-yad tmeqqur bahra bahra. Nra ɣilad ad nsiggel mani ɣ illa, ɣikli s awen-nniɣ han lmaḥeṭṭa-yad tmeqqur. Tlla nɣ mennaw wasɣar nɣ d wakal. Iga wattas nɣ tlla gis mitru 3 9 14. 3 9 14. Nekkin ar siggilɣ nniɣ lmitru nnmra 13. Ad awen d-nẓẓad yan ssuq awd ttantaɣ nniɣ lḥedd n Saint-Denis. Ɣin tbayn-iyi 3:9:13 ḥtta ntta. Ra nsiggir ar kiɣ nufa la ligne lli riɣ, in ca Allah, bijhd Allah. Acku lmaḥeṭṭa tmeqqur bzzaf, fiɣ yat tufit 13. Hati illa dark ɣin ajebbu nit, hati, hati, ha 13 ibayn-iyi-d. Lḥemdulillah. Hati, han lbab n 13. Acku ɣid iga kullu lbiban, kra iga-t lbab, s ɣilli s ra ken-in-isfa, aytma d istma. Hati ha 13 lli siggilɣ. Tlla ɣid lmitru 12, 13, iɣ wiɣ A d U. Idan ɣid aɣ ra naki, ɣid aɣ tlla 13, in ca Allah, bijhd Allah. Acku ɣid ak d-isawl-nniɣ iga kullu lbiban. Idan 13. 13, in ca Allah. Anza nmra 13. Idan ccukk ya ddidna. Ɣ-nniɣ mnnaw wasɣarn ad gɛid, kullu lbiban. 13 hatid, 12, 13. Iɣ wiɣ ur d afella, hati nnan-ak ad takit. Ra naki, bismillah. Ra naki ad daɣ nsiggel mani ɣ illa 13. Iga ɣid bzzaf lbiban, ilin ɣid larqam, tran, tramway, ɣikan d amaskatin n lmitru, ṭubisat, kra iga-t lbab d ɣilli sa ittawi-d, kra iga-t nnmra d ɣilli sa ickcam. Idan illa ddidna ar kiɣ nlkm tramway, ar kiɣ nlkm lmitru, in ca Allah, bijhd Allah. Tanmmirt-nnun. Hati ddaɣ, dima ntabɛa 12, 13, mac riɣ nekki 13. Ɣid ay igan, nniɣ, aɣaras, ad daɣ nẓr ɣi layk hati, 12, 13 ɣid ad namẓ ɣi. Mac iɣ daɣ tkecmt ɣid hati ha lbiban yaḍni. Ar ak akka acku iga kullu ɣid lli sawaln lbiban, nekkni nra 13, yeɛni 13, ar aɣ yakka hati ɣi tlla gis mitru, 3, 9, 12, 13, 14, hati. Bismillah, nzzigiz ɣila ɣ ddu wakal. Dar nttakway acku ɣid iksr, kli sawni ɣan ɣid iga kullu ifrat ɣ ddu wakal. Ad tabɛat ɣilli trit, ɣaynna f bahra tnfeɛ leqraya, han wanna ur iɣrin, icqa-yas lḥal, acku ɣayad iɣ ka tkecmt yan lbab, tẓḍart ad teffɣt ɣ mani yaḍni, tẓḍart ad tsaqsat, tẓḍart ad tjlut, ɣid wanna tsaqsat ra gak kra bu jadi ṣṣaraḥa tga. Idan hada ɣid, hati tlla gis 12, 3, 9, mimna wa smitu, mac nekkni 13, hati, ar aɣ yakka ɣi. In ca Allah, bijhd Allah. Nḍewwer dɣi, 13, hati. 13. Saint-Denis, d amaskatin, smitu, lmuhim, han tawriqt n gattin, hati tfuɣt, ɣid irẓem-aɣ. Diɣ d yat tuckit ar ɣi, ixṣṣa-k acku llan ɣid sin lalinat, ha 13 ɣwad, Saint-Denis, ɣid ay iskar, mac ɣid 13 uhu, ar iskar Saint-Lazare. Idan ha ya ifri n Saint-Lazare, ha wi Saint-Denis, nekkni ra neddu d win Saint-Denis, aytma d istma rubbama s ɣas nit izzi s d-ikcem, ɛla ma aḍunn. Idan ɣikli sawnniɣ, han ifratn f ifratn, iga ɣid aytma d istma. Iga zud ifratn llin, ma ttinin, ddu wakal, iɣerdayen. Saint-Denis tqam-as 4 dqayeq, ixemma qqaren-d ɣid sin. Saint-Denis d Asnières. Saint-Denis tqam-as 3 dqayeq. Asnières hati ra d-ikcem. Ɣila ra d-ikcem Asnières. Hati wala ra d-yawi. In ca Allah taɛala wa barakatuh. Saint-Denis. Wala in ca Allah taɛala wa barakatuh. Ra yaɣ-yawi Saint-Denis, ad daɣ nẓer, nniɣ, medden ɣ ugens n ɣidis n gan takmamt, neɣ ddul. Kan akli sniɣ, han ur sul illi mani tggan takmamt. Akli sniɣ, han ur sul illi mani tggan takmamt. Idan, wad iga tramway, ɛafwan, iga lmitru nmra 13, rad awn nẓer lḥedd. Is awn iniɣ aytma d issma, mac ɣid iga tugt n ifrat, mi gis larqam n lmitruwat, ṭubisat, iɣwiɣat, ili ddahab wa iyab, ili ddu wakal, ilint ṭabaqat, ṭabaqat ddu wakal. Idan, ɣilad ra naki lmaḥeṭṭa lguddam s wassa, Basilique de Saint-Denis, ɣina ɣila ssuq n lḥedd n Saint-Denis. Ra nwat s ɣila lḥedd n Saint-Denis, in ca Allah, ad awn nẓer ssuq tanta, ad nẓer tran, ṭubis, tramway, naql ɣi. Gisnt tlata kman. Idan ila didneɣ ɣer ssuq, in ca Allah. Idan ra naki. In ca Allah. Basilique de Saint-Denis, ɣid aɣ ra naki. Aytma d issma, ɣid aɣ illa ssuq n lḥedd n Saint-Denis, Basilique de Saint-Denis. Ɣa nttini basilique, ar nttini leḥbaq. S wassaɣ leḥbaq. Idan, ɣmklli tmnadm, mas d ɣassad waxxa ɣid ar ittɛmmar, iska ɣassad wass n lḥedd nniɣ, iga sul lḥal zik ṣṣbaḥ zik. Zik nit ayad igan ṣṣbaḥ. 22 ɣ 6, 22 ɣ 5. Iga lḥal zik ṣṣbaḥ zik. Mayan bahra ukan, ɣiklli s awn nniɣ, laɣlabiya ur nn igi takmamt. Yat nnisba drusn, middn kan igan takmamt ɣid. Idan, ar nffal la gare ad. Bismillah. Nniɣ, ad nffuɣ s ammas. Ɣiklli tmnadm kullu ɣ lxirat. Xtad tga lxariṭa. Xtad tga lxariṭa. Bariz, ar assaɣn n tugt n tɣawsiwin, f ammas katint n ɣid, s lehwa n ttakk ɣ rad iniɣ, Bariz d laḍruf-nnes, d mad as kullu yaẓn. Idan ittekka-tt-id dun ɣid ɣ gma-tun Ɛebdellah Gdud, afad ad nwat ɣilad ssuq ad awen-t-id-neẓẓaẓ uggar, ad tissanm gigan ur d imikk, in ca Allah. Tanmmirt-nnun, hayyaɣ didun ɣ tugt n imussuten iɣ t-inna Ṛebbi. Aytma d issma, riɣ ad awen-ẓẓaẓɣ lajwa ɣid ɣ lwasa'il n nnaql, ɣikan d ammas katint n ssuq, ɣ ḍḍuruf ad n kuruna. Rad awen-sul-nẓẓaẓ ṭṭubis, in ca Allah, bijbr Allah, ɣikan d ammas katint n ṭṭramway, ad nẓer ɣid ssuq, middn drus man gis igan takmamt igan ṣṣaḥ. Tanmmirt. Nniɣ ssuq ɣid imalas lḥedd n Saint-Denis tanayad. Iska iga lḥal zik ṣṣbaḥ zik, zik nit ayad. Lxuḍar, kullu ma tram, ar ittswaq s lḥedd. Lanwaɛ n ṣṣebbaṭ. Dɣi d irxs. Ur akk bahra iɣli, igan ṣṣaḥt. Gis lxeḍrat, lfakit, aɣrum, ddisir, tifli, iselman, iska gis aguns n lmarci, laɣlabiya n tfyi ur tgi ḥalal. Yaɛni, tga ḥaram, ɣikan d ammas katint nniɣ n lḥelluf, illa ɣina trad awen-t-id-sul ad nẓẓaẓ uggar, in ca Allah. Bijbr Allah, ɣiklli s awn nniɣ ɣid nit tantahan ur illi man igan takmamt igan ṣṣaḥ, d laɣlabiya ɣid ɣiklli tmnadm, hati gis ccluḥ. Saint-Denis gis aɛrabn bzzaf. Gis lmɣarba, ttwansa, Ljazair. Yaɛni gis lhnud, Gis ljinsiyat muxtalifa. Ɣid ukan takmamt iɣ nnah, tiyat nnisba gas tin igan. Ukan mklli nẓerra ɣ tkasint n Lmeɣrib. Bḥal bḥal. Wada yan ttajer Lhend ar izzenza lflayl d ammas tkasint. Ifalan, tɣawsiwin yaḍn hndiyan. Tifni uzunzu, kra iga tamaw. Lxir is illa ɣi. Llan gis igezzan lli llan ɣ berra umarci. Tlla darsen tfiyit ga ḥalal. Mac laɣlabiya wid ɣilad lli llan ɣ ugens umarci. Ur darsen tgi tfiyit ḥalal. Hati agens umarci ɣid, ar itqqen ma illa imalas. Ar itnuẓum ɣar ass n lḥedd. Lxuḍrat, xizzu, kra igat anaw n tmaxirt is illa ɣ ammas tkatint n ssuq ad. Hati ha ssuq. Lli s awn nniɣ ha lḥelluf. Lli s awn nniɣ iselman. Wad amarci ad ar itnuẓum ɣar ass, ar itɛemmar ass n ssuq. Lḥedd n Saint-Denis. Ddellaɛ. Habibi. Ay aɣrum. Lxeḍrt. Rrayb, lmuctaqat nns, ha agezzar, wad lḥelluf, wad yaḍni. Kullu ɣid lḥelluf. Hati kullu xtad is iga lḥelluf, iselman. Ha taɛeṭṭart, tezzenza lɛuṭur. Lxir lli tggan midden i tiram. Ddellaɛ. Ananas. Aẓalim, tiskert. Wid lḥelluf daɣ hatni. Kullu wid lḥelluf iga, ha imtga lḥelluf hatni. Ra neffeɣ ɣ umarci ad. Ra nddu s yan yaḍni igan, ha ddellaɛ. Iga anaw n lxeḍrt. Lḥemdulillah. Tadi txeḍrt, ha lmecmac, ha tteffaḥ, ha. Iga anaw n tmaxirt. Ukan mklli s awn nniɣ ar smuqqulen midden, drus man igan takmamt, drus, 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 drus. Idan, nfel amarci ad, ad neffeɣ s yan yaḍni, llant gis ṭṭaqiyat. Idan, akad iga ɣi, mklli ma igan awttas-nneɣ. Lliɣ awen neẓẓaẓ ṭṭiyara, ttran, neẓẓaẓ awen-d ya imikk ad ɣ ammas tkatint n ttramway. Rad awen neẓẓaẓ ttramway ntta ntta, ncallah, ɣ ammas tkatint n ḍḍuruf n kuruna ad. Ɣiklli s awen nniɣ, yeɛni takmamt drus ma s tt-inn igan ɣi. Llan gan tt-inn zud ɣila ɣwad nit lli isugen ttramway iga tt-inn, mac yat laɣlabiya ur igi takmamt, zud ukan Lmeɣrib illa ma s tt-inn igan, illa ma s tt-inn ur igan, ukan iga ɣ ddur afad ad awen-d neẓẓaẓ, ncallah. Ɣid ntta ntta, biizn llah, iɛṭi-aɣ Ṛebbi s jjehd-nnes. Ttramway ntta ntta, mklli s awen nniɣ annahu drus man igan takmamt. Nniɣ drus man igan takmamt ɣ ammas tkatint wasail nnaql ɣid, ɣilli neẓra s ammas tkatint n wallen-nneɣ, idan ccukk yad didneɣ. Tmnad ɣid ɣ ammas tkatint Lmitru-yad. Ɣassad iga ass n lḥedd, 22, ammas 30 n wayyur n 5. Nira d awen iga wettas nɣ ad awen d nẓẓaẓ. Bien égalité. وسائل النقل اللي نتونا. Lli s awen nniɣ, awettas nɣ iga afad ad awen d nẓẓaẓ وسائل النقل, awen d nẓẓaẓ ṭubis, عفوا, train, ṭṭiyara, train, lmitru, tramway, ad awen sul nẓẓaẓ ṭubis, إن شاء الله. Ukan ay ḥetta walli tin ad igan ar tin teggan ɣ ddwar n Mxar, laɣlab ur tin akk igi, ur sul tga obligatoire, ur sul fell-as lexṭiṭ, ur sul fell-as illi walu. Ayan nit ay iman mas d ɣ ra nini, Corona drus mas sul yaddren ur igin tamaḍunt n ljdid, lli mu ttinin, ربما tamaḍunt n zɛḍuḍ, مرض الجدري, tanta ربما ra s ttinin s ammas katint n tmaziɣt, timessi على ما أظن. Idan ɣemkelli ad awen d nẓẓaẓ tiɣawsiwin yaḍnin, إن شاء الله تعالى وبركاته، n النقل ɣid ɣ ammas العاصمة الفرنسية d laḍruf-ns, إن شاء الله، bijad Allah. Slahwant akk nni ɣ ammas katint n ḍḍarfiya n Corona. Ra awen sul nẓẓaẓ lbabur, lkar, manik ad gant lwasa'il nni ɣ lwiqaya ɣ lbabur, manik as ad bbin midden ngr Spanya d ammas katint n Lmeɣrib. Tɣawsiwin yaḍnin slahwant akk ɣ ammas katint n ḍḍarfiya n Corona, mayad ay igan awettas nɣ ad nissan gigan ur d imik f ammas katint n Corona yad, slahwant akk lɛalam ibda ar t-itettu imik s imik, waxxa ar d iteffal imik sul, slahwant akk takmamt lli nẓerra, mac tedrus, mac ɣiklli s ttinin yadlli ikka lɛalam. D lhercan lli yadlli tesker Corona ɣ ammas katint umaḍlan. الحمد لله, hati ur sul illi ar ɣilad. Idan, ay aytma d issma, ɣid aɣ illa ttiran, hati ربما tira ad awen d ibayn, Stade de Saint-Denis. Afella nna ɣ illa ur akk bahra yaggug. Stade de Saint-Denis, yan ɣ ammas katint lmalaɛib kullu meqqurnin, ɣid ɣ tmazirt n Fransa. Stade de France, s tugt n imussuten i gis ittilin, slahwant akk ṣṣahari n kraygat, ddura tayaḍ, ikan d imerdukut n tawjja uḍar, awd tantni lli ibbuɣ llan ɣid, ɣiklli s awen nniɣ, ay aytma d issma. Mas d awettas n gma-twen Ɛebdullah Agdud, iga yad ddur-ns afad ad awen d iẓẓaẓ وسائل النقل ɣid Fransa, slahwant akk ngr Lmeɣrib d Fransa, ṭṭiyara lli teẓram. Hayya ar awen d nẓẓaẓ العاصمة الفرنسية Paris, laḍruf-ns, وسائل النقل, ɣiklli s awen nniɣ أنه kattin ur akk imaṭ lḥal, takmamt tga obligatoire, wala tin ur igin, ar itxellas yan lmeblaɣ nit lli as ttini lḥukuma lfaransiyya tixelleṣ, mac chan ur sul illi ar ɣassa. Ɣikan d ammas katint ljawaz n ttelqiḥ, ur illi ma rad ak t-ibder, ula ar sul addren ɣiɣ, ula ḥetta l PCR, inna ur igin iɣ ra tmuddut ngr Lmeɣrib s ammas katint Urupa, Pfizer a bahra ittuqbal ɣi, amma nniɣ Sinopharm han ur ttuqbal, labudda ad teskrem PCR. Idan, tanmirt. Drus, drus ma ilsan takmamt ɣ ammas katint n وسائل النقل ad lli nẓra ɣ ammas katint n ɣid. Ɣwad iga tramway. من بعد ad awen sul nẓẓaẓ lwasa'il yaḍnin, إن شاء الله. Imik s imik, إن شاء الله. Bijad Allah. Dima d gma-twen Ɛebdullah Agdud. Afad ad nissan gigan ɣ ammas n ḍḍuruf n Corona ɣ ammas katint Urupa. Yallah, hafnin ɣinna. Ad nkwiz ɣ Saint-Denis, Porte de Paris, incallah. Incallah, ukan iskr Ṛebbi tiyawin. Terminus, avant de descendre, vérifiez que vous n'oubliez rien à bord. Idan, terminus. Terminus nttan ayad. Terminus n tramway. Ad nlawd nẓẓaẓ ɣid ar as ttinin, nniɣ. Saint-Denis. Ayad, yaɛni Saint-Denis, ɣ ra nini Saint-Denis, hati imqqur. Idan tanmmirt nnun, ad awn sul nẓẓaẓ tiɣawsiwin yaḍni. Iskr tt tanfni ayd Bu Zzaytun. Ɣiklli s awn nniɣ, laɣlabiya n ɣid hati ur ngin takmamt. Ɣwad iga ssuq, ssuq lḥadd asnir Jean Villard. Ssuq lḥadd n Jean Villard, nttan ayad, ttellaḥ ɣi 300 ryal, tbark Allah. Laɣlabiya ɣid gis ljaliya lmɣribiya. Laktariya ɣid zud iɣ tnnit Tiznit. Iɣ tnnit Tiznit, ɣiklli s awn nniɣ annahu takmamt hati ṣafi tfta. Kuruna ur sul illi ma stt yaddrn. Mac iɣ rad tact Lmɣrib, labdda n PCR, labdda n ljawaz ttalqiḥ, mac ljawaz ttalqiḥ ay iga wi n ttalqiḥ Pfizer. Amma Sinopharm han ar ak ttinin wa labdda n PCR. Ɣayd mayad ɣar ɣ lmaṭar Ugadir, mi ad ka tggzt ɣ ammas n lmaṭarat n Fransa, ur sul illi ma rad ak yini cḥal ssaɛa. Idan, ɣikad ay iga ssuq lḥadd asnir n Gennevilliers. Awd tasin wad awn nẓẓaẓ gigan ur d imik, sawan taqwa awn nẓẓaẓ ṭṭiyara, ɣikan d ammas katint n ṭṭub, ɣwad tran, tramway, lmitru, niri ad awn nẓẓaẓ, incallah. Ṭṭubis ḥtta nttat afad ad nissan gigan f ammas lwiqaya, d ammas katint n tmaḍunt n kuruna, d is illa PCR, ɣikan d ammas katint n ljawaz ttalqiḥ. Ɣiklli teẓram han Fransa, ṣafi, ur sul gis illa walu. Ɣikan d Lmɣrib nit, is ka iɣ rad tffɣt ɣ Lmɣrib, ar ak ṭṭalabn lwataiq. Ma s tgit tissegnit iɣ rad tffɣt s Urupa. Idan, tanmmirt nnun. Tabɛat didnɣ. Yak lḥaraka ɣilad ɣ ammas n Fransa ɛadi, ur sul tlli tkmamt, ur sul tlli ɣaylli, tkka ttinid lli tẓeyyr tkmamt. Takmamt tẓeyyr kulci f lɛalam. Ala, lḥamdu lillah. Imma ljawaz illa yalli ɣid nttlqi. Kan tinid ljawaz. Yaɛni ɣir kul ljawaz ur tsud ṭṭubis ula walu. Ljawaz تاع واحد. Alma. Baẓi, f lqhawi. Idan ɣiklli ntmnna d ɣila hati. Idan illa awn nẓẓaẓ tran, tramway. Ɣikan d ammas katint lmitru, ha ya ɣir awn nẓẓaẓ ṭṭubis ḥtta nttat. Ɣiklli tmnadm han lḥaraka tga ɛadi. Yak, ɣiklli ntmnad ɣila. Hati ṭṭubis ɛadi, ur sul illi mani tgan takmamt, ula ljawaz ttalqiḥ, ula test. Kulci wasail nnaql awn nẓẓaẓ. Nɛawn ḥtta wad transport. Lli di ssuq layn ar di ssuq. Yaɛni, nhan, ur ngis gin takmamt tanfni. Yaɛni takmamt ula PCR. Cḥal ssaɛa? Ḥtta wad lli igan wi n tmallayt. Ɣid ɣila. Idan, ɣiklli s awn nniɣ, ɣid ɣ ammas katint n wasail nnaql, hati ṭṭubis. Han ṭṭubis, ula tramway, ula tran, ula lmitru. Ɣid ɣ lɛaṣima lfaransiyya Bariz, laḍruf-ns takmamt PCR, jawaz ttalqiḥ, ur sul illi ma tn-yaddren, ur igin takmamt yat nnisba drus. Ɣidan, ɣikelli s awn nniɣ, lmaḥeṭṭa n ṭṭubisat. Idan, ɣid ɣ lmaḥeṭṭa n ṭṭubisat. Rad awn d-nẓaẓ awd ṭṭubis, ɣikelli awn d-nẓaẓ tran, d ammas katint lmitru, ɣikan d ammas katint tramway. Ḥtta ṭṭubis rad awn t-id nẓaẓ afad fell-as tissanm uggar. Ncallah ɣid zɣ lmaḥeṭṭa n ṭṭubisat ɣ laḍruf lɛaṣima lfaransiyya Bariz. Ɣikelli s awn nniɣ annahu PCR ula jawaz ttalqiḥ ula nniɣ takmamt drus ma s tin sul itggan. Yalla, tanmirt nnun.